Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagserran ti paktoria pagtrabtrabahuak, baket. Isu a kapilitan, mangkitaak iti sabali a pagtrabahuak. Kasano ngaruden, lakay? Imbag a no adda masarakam a dagus. Imbaga ti katrabahuak nga adda kano manglukat a paktoria idiay ilimi. Idiaykami nga mapan ag-apply. Paktoria ti? Paktoria kano ti noodles. Padasenmi, barang maawatkami. Sapay koma ngarud, lakay. Ta ni, kasanon ti pagbiagtayo no awanen trabahom? Sapay nagadu ti annakta. Ay, wen ngarud. Sapay la koma ngarud, baket, ta maawatkami. Ay, kaasi met dagiti ubbing no bilang. Apay a naladawka manen a simmangpet? 4:30 ti dismissalyo. Ngem ania ti orasen? Kua, nanang, dakami ngamin ti naglinis iti roommi. Sa adayo met ti pagadalan. Nagnaak pay. Dayta ket ti diak kayat kenka. Naglaingka nga agrason. Keddelenkanto pay makitam. Ha? Apay ngata a kanayon a pagungtannak ni Nanang? Ket pudno met ti ibagbagak. Ania pay la ti ar-aramidem? Inka agsukaten ta sublatem toy adim ta adda papanak. Darasem! Wen, Nanang, innakon. Mabayag kadi ni Tatang idiay napananna, Nanang? Mabalin, ngamin, urayenna no maala iti nag-applyanna a trabaho. Agyan kadi ni Tatang idiay ilida? Ket agyantayo met ditoy ilitayo, Nanang? No la ketdi ta agpermanententon, sumurottayo idiay lugarda. Idiaytayo metten nga agnaed. Kasanon ti panagadalmi? Adda met pagadalan idiay. Umaliskayonton idiay. Imbag idiay ta asidegtayo iti pagtrabahuan ni tatangyo. Maymayat idiay ta as-asideg ti pagadalan ngem ditoy, Nanang. Ditoy, adayo ti pagnaen a mapan idiay pagadalan. Adda gayam planoyo a mapan idiay lugar ni lakaymo, anakko? Wen, Tatang. Imbag idiay ta asideg ti pagtrabahuan ni Arman, ken asideg ti pagadalan dagiti ubbing. Ay na, maikawakaminto ken ni nanangyo no awankayon ditoy. Saan a bale, Tatang, ta agbati pay ni Lovelyn ditoy, tapno adda kadkaduayo. Ay, imbag no saan a kumarayo diay ubing no mapankayo. Dina maipapilit ti kayatna, Tatang. No isu ti imbagak, isu ti masurot. Isu a. Imbag la nga ibabaonmi met ken ni nanangyo. Wen, Tatang, para luto, aglaba, ken aginnaw metten. Isu ti mabati a para dalus ditoy balay. Kunak la ketdin no mapankayo amin. Nadamagko met a pumanaw kano da nanangmo ditoy lugartayo, ta surotenda ni tatangmo idiay lugarda. Uray siak a, sumurotakto met. Diak la ketdi kayat ti agbati. Nangngegko ti saritaan da nanangmo ken nanangko. Ibatidaka kano tapno adda kadua da lolo ken lolam. Ha? Pudno kadi dayta a nangngegmo? Apay ngay nga ibatidak ditoy? Dimo kadi kayat ti agbati ditoy? Sigurado la ketdi a kailiwko ida. Nangruna no mabayag a diak makita ida. Ay, di daytanto ti ibagam ken ni nanangmo, tapno didaka ibati. Apay ngata a siak ti napili ni nanang nga ibati? Nagadukami met nga agkakabsat. Dinak ngata kaykayat. Apay, Nanang, ibatidak kano inton mapankayo idiay lugar da Tatang? Ket ania koma no mabatika? Imbag la nga adda katulongan da lolo ken lolam ditoy. Ni laengen, manang, wenno ni adingko ti ibatiyo. Apay a sika ti agdesision? Ti kayatko ti masurot, saan ket a ti kayatmo. Diak kayat ti agbati, nanang. Sumurotak koma met. Adutayo unay, ket kurang ti pagpletetayo. Adayo idiay. No agpletetayo amin, kurang ti kuartatayo. Saan a bale, ta sumurotka inton umay a tawen. Apay a siak ti napiliyo nga ibati, nanang? Dinak kadi kaykayat? Ay, unaykan! Ti la sasawem. Inka ketdi agluton no dimo kayat ti makaraman. Oh, apay nga agsangsangitka nga aglutluto? Kayatmo kadi ti agbati ditoy inton mapan da nanang idiay lugar da tatang? Diak kayat a. Maymayat idiay lugar da tatang a ta as-asideg ti pagadalan. Diak met kayat ti agbati, manang. Ngem saan a kayat ni nanang a sumurotak. Agbatiak kano. Anusamon a? Sumurotkanto met la siguro. Amangan no kaungetnaka ni nanang no ipapilitmo ti kayatmo. Nagbayag met nga urayen ti makatawen sakbay a sumurotak. Isu a, sige a, anusak lattan tapno dinak kagura ni nanang. Ay, sika, Lovely, agsingsingpetka ditoy, a. Amangan no inton awankami ket dayta agbalballog ti ar-aramidem. Panawandak la ngaruden. Kastoy pay laeng ti ibagada. Oh, apay a dika sumungbat? Dinak kadi nangngeg? Nangngegko. Ah, nagbastoskan nga ubing. Dayta kadi ti insurok kenka, ah? Nagalas ti ugalim. Kaykayatyo ketdi a dagiti kakabsatko ngem iti siak, gapu ta siak ti kalaadan nga anakyo. Kasasaoka! Nagbastoskan! Dumdumngegak met, nanang. Ania ngay koma ti ibagak? Ay, ala. Umaynakami itulod, ta bagkatem dagiti dadduma a kargami, ta saanmi a maawit. Apay a kanayonka a naliday? Kailiwko ngamin dagiti kapamiliak, Cora. Saanmo ngamin ida a pampanunoten a, tapno dimo ida kailiw. Maikawaak la unay, ta awan dagiti kakabsatko a kaiddak. Maymaysa ngamin ti siledmi. Diay baby laeng ti kaidda ni nanang iti bangir a siled. Da lolo ken lola met iti sabali a siled. Kasta kadi? Ay, kaasika met ngarud. Ala, umayka ketdi. Inta makiay-ayam iti volleyball. No agmaymaysaka laeng ditoy, ad-adda nga aglidayka. Sige man ngarud. Bareng mailiwliwagko ti lidayko. Wen, mailiwliwagmo dayta. Nangruna no agay-ayamtayon. Ala, umayka ketdin. Ay, nailet toy bunkhouse a pagyanantayo, baket. Inton awan trabahok, intayo mangaramid iti kalapawtayo tapno maymayat. Wen sa, lakay. Nagmadi met ditoy, ta maymaysa ti paglutuan, ken maymaysa ti baniotayo ket nagadutayo. Wen ngarud. Ay, awan trabahomi inton bigat. Intayo man ketdi kitaen ti bakante a lote iti asideg ti kalsada. Maymayat sa nga agpayso, lakay. Makagarawak iti husto no kabukbukodantayo ti kusina ken banio. Saan a bale, adu met ti kayo iti masakupan ni tatangko. Isun ti pangalaan iti mausar. O ala, intayo amin kadagiti ubbing, ta pagtitinnulongantayo a dalusan, sakbay nga ipatakder ti bassit a balay. Ay na, agtalnakayo a, annakko. Agtitinnulongtayo ketdi, tapno madalusan toy lote. Mayat nga agpayso ditoy a pagbalayan, Tatang. Isu ngarud a ditoy ti napilik, ta mayat. Asideg iti pagadalan, ken asideg met iti kalsada a pagnaek a mapan iti trabahok. Hoy! Saan a mabalin nga agbalaykayo dita? Saanyo a kukua dayta? Idiay kukuayo ti pagbalayanyo. Adayo ngamin idiay masakupanmi. Isu a palubosannakami koman. Saan a mabalin? Ala ngarud, annakko. Pumanawtayon ditoy. Tatangmon sa met ti nangiparit nga agbalaykami idiay patad. Nagimutkayo. Apay ngamin, no iti masakupanyo ti pagbalayanyo? Adayo ngarud, kuna ni tatangko. Diak ammo ken ni tatang a. Isu ti kasaritam, saan a siak. Agbalaykami laeng met idiay. Saanmi met a tagikuaen ti dagayo. Saanyo nga agpayso nga alaen? Ngem no adda agbalay ngay kadakami, o, kasanon? Ay, kasta kadi? Wen, kasta ti kuna ni tatangko. Pagbalayan kano ti kakabsatko daydiay. Ay, kasta kadi? Kuna ngamin ni tatang a bassit kano a balay ti aramidenmi. Saan kano met a konkreto. Uray pay. Kasano ngay no agbalayen dagiti kakabsatko? Ikkatenyo kadi ti kalapawyo? Barok, nabayagka kadin nga agtrabtrabaho ditoy paktoria? Wen, tata. Idi nanglukat daytoy a paktoria, addaakon ditoy. Madlawko ket nasingpetka nga agtutubo. Nagagetka pay. Kasta koma amin nga agtutubo. Saan met, tata. Narigat la ngamin ti agpalpalastog, ta sangsangailiak la ditoy. Uray sangailika, ta saanka met a barumbado a kas iti dadduma nga agtutubo. Ngamin, dagiti agtutubo ditoy, makibarkada ken agballog laeng ti ammoda. Ay, wen gayam, Barok. Kasanoka a nakaumay ditoy lugarmi? Adda kalugaranmi a naikamang ditoy, tata. Isu ti nangawis kaniak. Nagdagsen dagiti ginatgatangko. Ta adda pay 25 kilos a bagas. Marigatanak a mangawit. Nana, marigatankan sa met. Ay, wen, Barok. Nadagsen ta adda ngamin bagas. Siakon ti mangawit iti bagas. Ta asidegkami met idiay bunkhouse, nana. Ay na, agyamanak unay, Barok. Ania itayen ti naganmo? Roger, nana. Agtrabtrabahoak iti paktoria. Ay na, imbag man, Barok. Ditoy ket adu ti agtutubo nga awan trabahoda. Tinagannakda ti agtrabtrabaho. Kasta kadi, nana? O sige, ta pagkatakon dayta bagas a ginatangyo. Saan kadi a sangailika ditoy? Sika a kumboy? Ha? Sangailiak, ngem saanak a kumboy. Tinulongak laeng ni nana, ta nadagsen dagiti awitna. Inawitmo ti karga ti sabali a tao. Kumboy ti awag iti daydiay, saan kadi? Saanmo a disturbuen ta tinulongannak. Apay, no sika, maawitmo ti maawitna? Kayatnak kadi met nga itulod no nadagsen ti awitko? No agpadakami iti kadakkel, maawitko ti kargam a, nana. Ngem, bassitak pay ngamin ket. Ay na, saanak a mamati nga itulodnak no dakkelkan. Imot ken paidam ti puliyo. Ha? Saan met? Damagem ken ni tatangmo no ania ti inyimotna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaida a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagserra ti paktoria a pagtrabtrabahuan ni Armand, Isu a kapilitan a napan nagtrabaho iti kaluklukat a paktoria iti lugarda. Simmurot ti pamiliana, ngem imbatida ni Lovelyn. Nasakit ngarud ti nakem ni Lovelyn, ngem awan ti naaramidanna. Iti met paktoria, naam-ammo ni Arman ni Roger a maysa nga agtutubo nga impagarupna a nasingpet. Iti sabali a bangir, naliday ni Lovelyn gapu ta mailiw daytoy iti pamiliana. Iti maysa nga aldaw, nagkita da Roger ken Celia iti tiendaan. Ket dita, tinulongan ni Roger ni Celia. Inawitna ti bagas, ket intulodna daytoy. Iti dalan, nasabatda ni Jared. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saankami met nga imot a, Nana? Damagem ken ni tatangmo no ania ti inyimotna. Apay ngata a kunana nga imot ti pulimi? O, apay a napaulimekka? Nautobmo kadi a pudno ti imbagak? Diak ammo ti ibagbagayo, Nana. Sige, aglisika ngarud dita dalan, ta magna ni manongmo a nakaawit iti bagas. Dimo ibaga a kukuayo manen ti dalan. Diay met nasingpet a baro ti nangitulod kenka, baket. Tinangtanam kadi? Saan, lakay. Disnudo met a nangitulod kaniak. Nakitkitanak siguro ditoy bunkhouse. Talaga a nasingpet daydiay a baro, baket. Nagaget idiay pagtrabtrabahuanmi. Kayatmo a sawen, am-ammom daydiay a baro? Kanayonko a makita idiay paktoria. Saan a matagtagari, ngem nagaget. Nasingpet ngarud a talaga no kasta. Intulodnak pay ngarud. Wen ngarud, baket. Manmanon ti kasdiay nga agtutubo. Pudno ta kunam, lakay. Nasabatmi ni Jared a putot diay nangiparit nga agbalaytayo iti solarna. Ket inumsina ketdin ni Roger. Di la nagbainen daydiay nga ubing. Inumsina ti maysa a baro. Masuronak kadagidiay a puli. Paidamda. Ay, baket. Nadamagmo kadin? Natay kano iti aksidente ti kaanakam idiay lugaryo. Ania? Asino a kaanakak? Diay driver nga anak ni manangmo. Naidumpar kano ti lugan nga imanmanehona. Ta nagmaneho a nabartek. Ania? Ay, unay metten ti gasgasat ti kaanakak. Ubing pay laeng ngem natayen. Lakay, innak ngarud idiay lugarmi, ta innak met kitaen ti kaanakak. Ay, ket wen a. Kaasi met da Bayaw ken Abirat. Ay, nasapa a pinanawan ti anakda. Mapanak inton bigat. Agsubliakto kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. No awan koma trabahok, mapanak met. Ngem, kasano ngay dagiti ubbing no duata a mapan? Siak lattan ti mapan, lakay. Narigat met no panawam dagiti ubbing. Nangruna ket babassitda pay. Awan ti kaduada, lakay. Saanka siguron a naliday ita ania, ta nakitamon ni nanangmo, Lovelyn. Kasano koma ti pannakakitak? Ket diak pay met napan idiay lugar da tatangko. Ania? Kayatmo a sawen, saan nga immay ni nanangmo ditoy balayyo? Nakitak met idiay natayan. Naramanak pay ngarud diay tinapay nga insangpetna. Ania? Mail-iliwak kadakuada. Ita ta simmangpet, di pay nagpakita kaniak. Nagdiretso gayam idiay natayan. Gapu ngata ta adda da lolom ken lolam idiay? Didak intugot idiay natayan, ta siak ti nagbati nga agpakan kadagiti baboy, aso, manok ken pato. Kayatmo kadi ta mapanta idiay natayan? Bambantayak pay met ti ilutlutok a binugbog a kanen ti baboy. No panawak, amangan no makapuorak. Kaasika met. Dika pay makapanaw iti balayyo. Ammom, idiay balaymi, ni nanangko ti akintrabaho kadagita. Dinak koma ay-ayen, Cora. Nga ad-adda makariknak iti liday. Kaano ngata a mariknak ti pammategda kaniak? Patpatgendaka met siguro. Nairana laeng a dina nasango ti immay ditoy balayyo, ta idiay natayan ti napananna. Siguro a, maladingitanak laeng, ta pirmi nga iliwko kadakuada. Addada met gayam iti asideg, ngem dida man la nagpakita kaniak. Apay a nalidayka, apok? Umadan iti bakasion iti pagadalan, Lolo. Mabalin kadi a mapanta agpasiar idiay ayan dagiti kakabsatko? Ay, sige a, inton makaurnongak iti pagpletita. Agpasiarta man nga agpayso idiay lugar da tatangmo. Sige, Lolo. Aggatgatang ni Nana Sion iti leddangan ken leddeg. Innakto agala, ta ilakok kenkuana tapno adda met pagpletek. Sige a, apok. No nagagetka la ketdi a mapan agala, makaurnongka iti kuartam. Wen, Lolo, awisek ni Cora. Tapno adda kaduak a mapan idiay taltalon. Ala, makaammoka, apo. Imbag ta nasabatka, Cora. Oh. Awisenka koma, ta mapanta agala iti bisukol ken leddangan. Ilakota ken ni Nana Sion. Ay, wen nga agpayso ania. Aglaklako nga agpayso ni Nana Sion idiay kabisera. Ngem, kayatna ngata no adu ti maalata? Kayatna siguro a, ta kanayon met nga agpakabisera. Agurnongak ngamin iti pagpletek, ta mapankami koma agpasiar ken ni Lolo idiay lugar da Tatang. Agpasiar? Kayatmo a sawen, agsublika met laeng ditoy inton panagseserrek? No mabalin, idiayak koman. Mailiwak ngamin a talaga kadagiti dadakkelko, kasta metten kadagiti kakabsatko. Sabagay, no siak met ti ibatida, mailiwak met a. Ngem, amangan no maammuan ni Lolom nga adda planom a saan nga agsubli. Amangan no dinakan kuyogen a mapan idiay. Dimo ngamin ibagbaga a. Pangngaasim, Cora. Lolo, umanay met siguron ti naurnongko. Intan idiay lugar da Tatang. Ngem mabiitta laeng idiay a, apok. Masapul nga agsublita a dagus, ta adu ti obrak ditoy. Ah? Wen, kunak lattan. Ngem inton addakami idiay, agyanakon idiay. Diakon kayat ti agsubli ditoy. Apay a napaulimekka, apok? Wen, Lolo. Uray mabiitta laeng. Ngem inton addaakon idiay, saanakon nga agsubli. As-asideg ti pagadalan idiay ngem ditoy. Nagadayo a pagnaen. Ala, agrubbuatka ngaruden. Ngem bassit laeng a badom ti awitem, a? Ta agsublita met la a dagus. Wen, Lolo. Ngem, innalak ti saan pay a nalabaan, ta labaakon idiay, Lolo. Manang, nagbassit metten daytoy a siled. Kunak, a no idiay balay da Lolo ti paggigiananyo? Adayo ngamin ti balay ni Lolo ditoy. Adayo ti pagnaen ni Tatang nga agtrabaho iti bigat ken malem. Isu a ditoy bunkhouse da ti pagnanaedanmin. Nagbassit a siled. Nagrutap ti katre. Umulika pay. Ay, sika, Lovely. Ania ti katkatawaam, ha? Ha? Ay, pasensiakan, Nanang. Naragsakak la ngamin. Diak metten nalapdan ti nagkatawa. Inkayo ketdi sumakdo, ta awan danum. Wen, Nanang. Manang, intayon sumakdo. Sige. Intayon. Dakami ti immuna ditoy pagsakduan. Naudikayo, isu a maudikayo met. Napunno metten dayta awityo. Dakami koma metten a, ta ni, mumalemen. Nagbassit ken nagkuttongka. Ngem dakkel met dayta timbam. Uray bassitak, ta napigsaak met. Ay, asinoka gayam? Kabsatnaka kadi ni Myla? Ay, nagadukayon no kasta. Ay. Apay, parikutmo kadi no adukami? Ni tatangmi a ti agparikut, saan ket a sika. Adda imbagak a parikutko. Makakatawaak la ngamin gapu iti kinaaduyo. Aglisika ketdi, ta alaekon ti timbak. Napunnon. Alaem laeng a. Bassit a kuttong. Ay, ania gayam ti naganmo? Barok, nadamagko nga agawidka kano idiay lugaryo. Wen, Tata. Agsakit ngamin ni tatangko, ket awan mangtalon iti talonmi. Agsubliakto ditoy, bareng alaandakto pay ditoy paktoria. Ngem kasanon no didakan alaen? Kapilitan nga agawidakon nga agtalon, Tata. Pagmayatanna ti adda talonna, ta uray awan trabahom, adda ti talon. Wen, Tata, isuna laeng ta agurayka pay iti sumagmamano a bulan sakbay nga agapitka. Sabagay, ngem imbag ti adda ngem ti awan. Nataltalged ti adda talonna ngem ti awan. Wen met ketdi a, Tata. Inton agsueldotayo, agawidakon ta innak agtalon, Tata. Manang, asino kadi diay naglastog a lalaki idiay pagsakduan ti danum? Ah? Ania ti langana? Iladawanmo man? Diak kursunada ti panagsasaona. Natayag. Ngem kasla nagmurseng. Ha? Koma natawa pay. Imbagana ketdin a kuttong ken bassitak kano. Ah, siguro, ni Jared. Naganna laengen ket diak magustuan. Amangan no ita laeng dayta aguram kenkuana. Amangan no inton masakbayan ket sabalin. Saanmonto a kagura. Kasano koma a sabalinto? Basta kagurak, gapu ta ibagbagana a kuttong ken bassitak. Ubingka pay met. Dumakkelkanto a. Sa manganka ngamin iti adu a tapno lumukmegka. Nagkuttongka met ngamin. Pangngaasim metten a, Tatang. Diak kayat ti agsubli idiay lugar da Nanang. Kanayonak a mail-iliw kadakayo. Kanayonak nga agsangsangit no agmaymaysaak. Dayta a ti ibagam ken ni nanangmo. Pangngaasim metten a, Tatang. Dakayon ti mangibaga. No siak ti mangibaga, sigurado a dinak patgan. Ibagananto nga isu kano ti masurot, saan ket a siak. Ibagananto manen nga awan ti katulongan da Lolo idiay. Kaykayatmo kadi ditoy? Wen, Tatang. Diak kayaten ti maisina kadakayo. Sige, ta agsaritakami ken ni nanangmo. Wen, Tatang, talaga a kayatko ditoy. Diak kayaten ti mayadayo kadakayo. Ken maysa, nagadayo ti pagadalan iti ayan da Nanang. Nagadayo ti pagnaen. Uy, apay nga addaka ditoy uneg ti classroom? Sika, bassit ken kuttong. Ay, inka idiay room ti grade 1. Apay, grade 1 ti panagkitam kaniak? Ket wen met, bassit ken kuttongka. Uray bassitka koma no napintaska, ngem saan met. Apay, ania ti panagkitkitam dita bagim? Ni Adonis? Ha? No saan nga Adonis, maysa a don. Ania a don? Duldog a ta isu. Dikan sa pay agdigdigos. Ha? Kanayon a namursengka. Ania? Sika ketdi a. Pangit. Ania ti naganmo? Sika laeng ti nangibaga a pangitak. Sika ketdi a. Laadka. Ania? Kanayonkayo kano nga agsubang ken ni Jared idiay pagadalanyo. Kasano? Naglastog met ngamin, manang. Kunam lan a sino a nagguapo. Ammom kadi? Ni tatangna ti nangiparit idiay pagbalayantayo koma. Ay, isu gayam ti ibagbaga ni ading a paidamda kano. Ammom kadi? Nabainan ni tatang iti daydi a gundaway. Pinabainan ti ama ni Jared. Ay, kasta kadi, manang? No agkitakami, pabainak man met daydiay a Jared. Ibalesko ti panangpabainda ken ni tatang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw ni Jared iti imbaga kenkuana ni Celia a paidam ti pamiliada. Iti sabali a bangir, natay ti kaanakan ni Celia, isu a nagawid daytoy iti lugarda, ket nagdiretso iti balay ti natayan. Nadamag dayta ni Lovelyn, ket ad-adda a nasair daytoy, gapu ta saan man la a nagpakita kenkuana ti inana. Idi nadanon ti isusurot ni Lovelyn iti lugar da Armand, nagkitada ken ni Jared. Kanayon a sutilen ni Jared, banag a kasuron met ni Lovelyn. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Isu a kaguran ni Tatang ti pamiliada, gapu iti panangpabain ni Tatang ni Jared ken ni Tatang. Ket no nagsingpet ni Tatang, pinabainanda ketdin? No agkitakami, pabainak man met daydiay a Jared. Ibalesko ti panangpabainda ken ni Tatang. Saan a kayat ni Tatang ti kasta. Dina kayat a makiap-apatayo. Saanak met a makiapa, manang. Pabainak laeng. Uray a. Sige ka. Amangan no pagsubliennaka ni Nanang idiay lugarda no kastam. Ha? Ay, wen nga agpayso. Narigaten. Isu a dika makiap-apa, wen? Bay-am latta, no adda mangsutil kenka ditoy. Didaka la ketdi dangran, bay-amon. Umadan iti panagturpostayo. Siguro, sika ti kabassitan, kakuttongan, ken kapangitan. Puraw kano ti badotayo. Anianto ngata ti itsuram? Siguro, white ansisit. Inton madanon ti graduation, agdigoska met, ta kanayonka a namureng. Ania? Sika a laad. Ha? Kaska la duduogan a kabutengna ti danum. Ha? Siguro, pinaginawandaka iti manok a saan nga agdigdigos. Ania? Nagadun ti imbagam. Bassit, pangit. Huh? Uray bassitak a, ta nalaingak. Sika ngay, nagdakkelka, ngem awan ammom. Dandani dika pay makabasa. Ania? Di la ibagbagam. Masipatka makitam. Padasam a, ta purruakanka iti adu a tapok. Tapno kaska la naglukmeg a manok iti katapokan. Ania? Maysa! Duam met a. Ania? Apay, sika laeng ti ammona ti agbilang. Ania? Ditaka man laengen. Medyo nabayag a dika nagsubli, barok. Adda siguro nasawam. Awan pay asawak, Tata. No adda koma mayat kaniak ditoy, di mabalinkon ti mangasawa. Ay, kua, barok. Awan dagiti babbalasangko ditoy. Ngem, kunada, sumangpetdanto kano iti mabiit. Nakitak ida idi ubbingda pay laeng, Tata. Babbalasangda nga agpayso itan, ta medyo nabayagen ti pannakakita kadakuada idi. Nangruna diay maikadua, nagpintas daydiay. No di maikadua, ni Lovelyn daydiay. Adda pilpiliana daydiay. Ngem, nagaget, barok. Lovelyn gayam ti naganna. Nakitak idin daydiay, idi addakayo pay laeng iti bunkhouse. Saan ngaminen nga iti bunkhouse ti ayanmi, barok. Addan kabukbukodanmi a balay. Agriri ngamin dagiti babbalasangko nga awan bukodda a siled. Mabalinmonto ti pumasiar idiay, barok. Cora, idi ubbingta pay, kanayonta nga agkuykuyog. Ita ta babbalasangta, dita ninamnama nga agkitata ditoy kabisera iti maysa a restaurant. Agpadata pay a serbidora. Kastan sa ti kunada a friends forever. Agsarak ket agsarakta iti masakbayan. Ay, wen gayam. Adda kadin nagaram kenka? Adda metten. Ngem, awan kursonadak kadakuada. Kayatmo a sawen? Saanka pay a na-in love? Saan pay, friend. Sika a ti naka-in love-ak. Lalaki ti kayatko a sawen, friend. Awan pay, friend. Saanak pay a na-in love. Ay, wen gayam. Awisenka man. Agawidta man ketdi idiay balaymi. Nabayagen a diak nagaw-awid a. O sige, tapno makitak met ti lugaryo. Ay na, nagpintas gayam ti lugaryo, friend. Imbag ditoy ta adda paktoria a pagtrabahuan dagiti tao. Idiay lugar a naggapuantayo idi, awan. Mapanta pay aglaklako iti leddangan ken leddeg. Wen a, tapno laeng adda pagpletek idi nga umay ditoy. Ti laeng parikut, ket masapul a sakduen ti danum idiay tangke. Adayo kadi ti tangke a pagsakduan ti danum? Asideg met ketdi. No kayatmo ti agdigos, nakabadoka nga agdigos idiay. Ngem no dimo met kayat, sakduem ti pagdigosmo, ket ditoy balay nga agdigoska. Di sibabadoak laengen nga agdigos, ngem ti sakduek pay ti pagdigosko. Ala, inta man ngarud kitaen dayta a pagsakduan nga ibagbagam. Inta man agdigos ken sumakdo. Sige a, ta pagpasiaranta. Mangalata ngaruden iti timba. Tata Arman, addakayo kadi? Umayak man. Ay, awanda, barok. Adda napananda. Sinoka kadi? Katrabahoak ni Tata Arman idiay paktoria. Ay, kasta kadi, barok. Ay, diak met ammo no napananda. Umunegka, a, ta urayem ida a sumangpet. Saanen, Lolo. Dimmagasak laeng, ta adda napanak dita asideg. Nadamagko a ditoy gayam ti balay da Tata Arman. Kunak no addada. Ay, saanda met siguro nga agbayag idiay napananda, barok. Urayem laengen, a. Agsubliakto laengen, Lolo. Dimmagasak la ngamin. Makaammoka ngarud, barok. Ibagakto laengen ken ni Arman a dimmagaska. Asideg met gayam, friend. Ay, asino dayta sumungad? Ha? Nagtaer metten no asino dayta. Ni Jared. Ay, itayatan ti timbata, ta pumanawtan, friend. Ha? Agsublitanto nga umay agdigos. Ania? Saan a bagay ti napintas a babbalasang ti sumakdo. Ha? Sika kadin dayta, Lovelyn? Ay na, nagpintaska metten. Ha? Ay, ita man pay nga ibagam a napintasak. Saan kadi a kuttong ken pangitak? Ha? Saan met a, Lovelyn. Lipatem koman ti kinasutilko idi ubbingtayo. Sorry, a. No kayatmo, agparintumengak pay iti sangom. Ala, Lovelyn. Ammom metten ti agsorry, Jared. Ay, nagtaer metten. Saan a kas idi a lampong ken namureng. Sige, agsakdokayo. Ta itulodkayo idiay balayyo. Asiwak ti timbayo. Saanen. Kababain met kenka. Ha? Apay dayta a kayo? Asiwak ti timbayo, a. Mabiit laeng, a. Ta asiwak. Ha? Aha. Inasiwna metten a di naoras. Ay, kaasikayo met. Babbalasang ketdin a nakasusuon iti timba. Ala, intayon. No agpilitka, sika ti makaammo. Yam-ammok gayam ti gayyemko. Isu ni Cora. Hi, Cora. Siak met ni Jared. Ti kagurgura idi ni Lovelyn, idi ubbingkami pay. Hi. Kanayonnak met ngamin a sutilen idi. Ha? Saan itan, Lovelyn. Ta nagnakemakon. Saan a mabalin a sutilen ti kasla bituen kapintas a kas kenka. Unay ket ta kasla bituenen. Nalabsa met daytan. Diak kayat ti pannakisinninged ni Lovelyn iti anak daydi a paidam. Kanayonna pay nga itulod ti sinakdo ni Lovelyn. Masapul a saan nga agsinninged dagiti dua. Madlawko a naragsak ni Lovelyn a makisarsarita iti daydiay a lalaki. Awanto pay trabahona, dayta la agbartek ti ammona. Isu a masapul a kasaom ni Lovelyn. Amangan no adda panggepna a mangarem iti anakta. Diak la ketdi ipalubos a daydiay ti pagtinnaganna. Awanto pay trabahona. Awan ti nasayaat a masakbayanna iti awanan trabaho a tao. Ay, ket uray siak a, diak met kayat a maisagmak ti anakta. Isu a kasaritam ti anakta. Sigud kadi nga agkaapaan idi da Lovelyn ken Jared, Manang Myla? Ay na, mortalda nga agkabusor idi, adingko. Awan ti aldaw a dida agapa. Agkaklaseda, ngem kanayonda nga agapa. Ania la unay nga iti pagap-apaanda, Manang? Sutil ngamin idi ni Jared. Irabakna a kuttong ken bassit kano ni Lovelyn. Ha? Ibagana a pangit kano. Ibaga met ni Lovely a dungrit ken laad ni Jared. Ngem ita, madlawko a naragsakda a dua no agkitkitada. Kanayon pay ni Jared ditoy balayyo. Wen, dayta ti madlawko. Ania ngata ti resultanto ti amin? Panagkunak, no armen ni Jared ni Lovelyn, masiguradok a sungbatan ni Lovelyn, Manang. Sigurado la ketdi a saan nga umannugot da tatang ken nanang iti relasionda no kas pangarigan. Ay, masiguradok nga adda man ngaruden paglidlidayan ti gayyemko, Manang. Manen? Apay a naibagam a manen? Idi ngamin imbatiyo idiay lugartayo, maasianak kenkuana, ta kanayon idi nga agsangit, ta mailiw kano kadakayo. Ah, kasta kadi? Kaam-ammok dayta a. Inremremediona pay ngarud ti naglaklako iti leddangan ken leddeg tapno adda laeng pagpletena a mapan iti ayanyo. Ah, kasta gayam. Dina met imbagbaga dayta kadakami. Ti ammomi, ket ni Lolo ti nangplete kenkuana. Agayatka kadi ken ni Jared, friend? Ita laeng a nakariknaak iti kastoy, friend. Ay, naragsakak no makitkitak. Ammom, kuna ni manangmo a saan kano nga umannugot dagiti dadakkelmo no karelasionmo daydiay a Jared. Ania ngay ti aramidek? Nalidayak no diak makita ni Jared. Kabaelam kadi a supringen dagiti dadakkelmo? Ita laeng a makariknaak iti kastoy. Ngem, dagitin sa met dadakkelko ti lapped iti pagragsakak. Ay, nagrigat metten ti sasaadem, friend. Ita kadi ti kunam a panangitulodmo ken ni Cora? Wen, nanang. Itulodko idiay paglugananna, ta agawid kano idiay lugar a naggapuantayo. Ala, dumagaskanto ngaruden idiay tiendaan. Adda nasken nga aramidek, isu a sikanton. Ilistam ngarud dagiti gatangek, nanang. Nakalistan, tapno awan malipatam. Groceries ken agas ti nakalista. Gumatangka metten iti bangus ken 1 kilo a karne. Wen, nanang. O sige, inkami ngaruden. Mapankamin, nana. Agyamanak iti panagyanko ditoy iti sumagmamano nga aldaw. Awan aniamanna, basang. Umaykanto manen. Inta pay agmerienda, Lovelyn. Ha? Apay nga addaka ditoy? Amangan no adda makakita, ket ipulongda kada tatang ken nanang. Naibaga kaniak ni Cora nga umayka ditoy tiendaan ita. Inta pay idiay kantin, inta agmerienda. Awan met dakes nga aramidek kenka. Sa maysa, mabiitta laeng. Maymaysa ti lugar nga agbiahe iti puroktayo. Amangan no mapanen. Mabiitta laeng met. Dita ngamin makapagsao unay idiay puroktayo. Ta, pusilapannak met ni nanangmo. Mabiitta laeng ngarud a. Agmerienda ken agtungtongta laeng. Oh, addan ti jeep nga agbibiahe. Inkay sabten ni Lovelyn. Naggapuak idiay, nanang. Ngem awan ni Manang Lovelyn. Na, napnapananna ngaruden. Kasanon ti impagatangko? Kunada met a kaduana kano ni Manong Jared, nanang. Nabatida kano idiay palengke. Ania? Napnapanandan ngay? Sumangpetto laeng daydi a babai ta makitana. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon a sutilen ni Jared ni Lovelyn. Banag a kasuron met ni Lovelyn. Kalpasan ti panagturposda, nagduma ti nagadalanda. Isu a dida nagkitkita iti sumagmamano a tawen. Iti maysa nga aldaw a panagkitada, adda mariknada a naisangsangayan para iti tunggal maysa. Nadlaw met dayta ni Celia, banag a dina pulos a namungan. Iti met tiendaan, inawis ni Jared ni Lovelyn iti kantin. Naliwayanda ti ipapanaw ti kakaisuna a jeep nga agbibiahe iti lugarda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Napnapananna ngaruden. Kasanon ti impagatangko? Kunada A kaduana kano ni Manong Jared, Nanang. Nabatida kano idiay palengke. Ania? Napanandan ngay? Ha! Sumangpetto laeng daydiay a babai ta makitana. Nanang, amangan met no naudi ta intulodna pay met ni Cora, sakbay a napan idiay tiendaan. Ti garanggandiang a babai? Apay a nakisinnarak ken ni Jared? Nairana siguro a nagkitada idiay a. Dimo man ikalintegan ti kabsatmo a garanggandiang! Ngem kasano? No adda met nakataktakanna, Nanang. Kasano daytoyen? Napanen ti jeep. Sigurado la ketdi nga agunget ni Nanang. Ania ngay ti pagluganak itan nga agawid? Sika met ngamin. Saankan nga agsangit. Agpaitulodak iti maysa a barkadak. Adda motorna. Iangkasnata nga agawid. Kasanon ti kargak? Iremediok a. Ninamnamada siguro a nagluganak iti jeep. Dikan agdanag. Makasangpetka met laeng. Wen a, ngem sigurado nga agunget da Nanang. Ah, huston. Masaksaktanak no makitkitaka nga agsangsangit. Oh, adda ni Lovely, Nanang, nakalugan iti motor. Inton makasangpet, ibagam ta umay a dagus ditoy ayanko. Wen, Nanang, innak pay sabten ta adda karton nga awitda. Grocery siguro daydiay. Ibagam ta kartinganna, masuronak iti inaramidna. Nakisinnarak ketdin iti daydiay a lalaki. Apay a saan nga idiay jeep ti nagluganam? Idiay ket motor ta nakiangkaska pay ken ni Jared. Agung-unget ni Nanang. Napnapanam ngamin aya? Nagmeriendakami laeng met idiay kantin, Manang. Idi mapankamin iti paradaan, awan metten ti jeep. Ay, kasta kadi? O sige, urayem ni Nanang ta kasaritanaka, ha? Urayem ditoy. Hoy, babai! Sadino ti naggapuam, ha? Kua, Nanang. Dayta ti maganabmo ta garanggandiangka. Sorry, Nanang. Diak naabutan ti jeep. Ti kunam ketdi, nakisinnarakka iti daydiay a lalaki. Awan trabaho daydiay. Ania ngay ti maal-alam kenkuana? Ania ti ipakanna kenka? Bato? Diak met ammo nga agkitakami idiay tiendaan. O di liniklikam koma, talaga ketdi nga inggagaram ti nakisinnarak kenkuana. Ania ngay ti masakbayam iti daydiay a tao? Papakpakan laeng iti inana, ngamin, ballog ken sadut. Saanak met nga agsapsapul iti boyfriend, a. Apay ngarud a nakisinnarakka kenkuana? Imbagami a saanka a makisinninged iti daydiay a tao. Imbag ta simmangpetkan, lakay. Agasem, nakisinnarak ketdin ti nalaing nga anakmo ken ni Jared. Kasangsangpetna, kaduana daydiay a lalaki. Ket? Agasem, agkaangkasda iti maymaysa a motor. Kasta? Diak la ketdi kayat daydiay a lalaki a para iti anakta. Anianto ngay ti ipakanna kenkuana no bilang, ket ballog met, awan trabahona. Umayak man, Tata. Ne, sika met gayam, Barok. Umunegka. Agyamanak. Agtugawka. Thank you, Tata. Myla, Lovelyn, mangyegkayo man ditoy iti merienda. Adda ni Roger. Kape wenno juice, Tatang? Uray kape ken juice laengen. Mabiit laeng ngarud, Tatang. Urayen ta biiten, Barok. Oh, idissok ditoyen, Tatang. Sige, Manong. Agpilika no ania ti kayatmo. Juice wenno kape? Agyamanak, ading. Nagpintasen daytoy a babai. Kursonadak daytoy, a. Sige, a. Panawankayo pay ditoy salas, Tatang. Manong. Mabiit laeng, anak. Yam-ammoka ken ni Roger. Ha? Katrabahoak idiay paktoria. Isu ni Roger. Roger, isu met ti anakko, ni Lovelyn. Ay na, maibagay la unay kenkuana ti naganna. Kas kapintasna ti naganna, Tata. Wen, talaga a napintas ti anakko. Tata, kanayonakto nga agpasiar ditoy balayyo. Adda kenka dayta, barok. No armennaka daydiay a baro, saanmon a palusposan. Naim-imbag daydiayen ngem iti daydiay a Jared a ballog. Lakay met daydiay a Roger, nanang. Diak la ketdi kayat. Ket asino ti kayatmo? Diay sadut a ballog? Ha! Apay, ania ngay ti ipakanna kenka? Diak pay met kayat ti makiasawa a. Nangruna iti maysa a lakay. Mano a tawen ti agwatmi ngay? Dika man aginlalaing sika, Lovelyn. Ammomi ken ni tatangmo no ania ti nasayaat para kenka. Ken maysa, saan met unay a lakay ni Roger. Diak ngarud kayat ni Roger. Sige, piliem daydiay a ballog, ta laksidendakan nga anak. Lolo, adda papaited da Nana Celia. Lupotsa dayta. Nakakitaam kada Celia, basang. Nagpasiarak idiay balayda, Lolo. Impaw-itda dayta idi nagawidak. Nalpas kadin ti impaaramidda a balayda? Wen, Lolo, nalpasen. Ay. Idiaydan nga agigian. Ay, innakto man a pumasiar tapno makitak ti balayda a kunam. Nabayagen a diak napnapan idiay. Mano a tawen. Ay, diak sa metten masurotan ti dalan a mapan idiay. Dakkelen ti nagbaliwanna, Lolo. Ay na, mailiwak pay ketdin kadakuada. Tultulagendan ti kallaysayo ken ni Manong Roger. No mabalin, diak kayat, Manang. Ngem kuna ni Nanang a masursurok kano nga ayaten. Mabalin kadi met ti kasdiay? Dida ngamin kayat ti inaramidmo a naladawka a nagawid, ket kaduam pay ni Jared. Saanko met nga inggagara daydiay a. Nagmeriendakami laeng met. Kunak no dinak mapanawan ti jeep. Imbag ketdi a, ta adda ni Jared a nangiremedio iti nagluganak. Rumbeng laeng nga isu ti nangiremedio a. Ta isu ti makagapu no apay a pinanawannaka ti jeep a pagluganam koma. Sabagay met ketdi a, Manang. Ay, sapay la koma ngarud, ta masursurok nga ayaten ti tao nga ipaasawada kaniak. Ngem no mabalin, diak koma pay kayat. Manang Mayla, pudno kadi a makiasawan ni Lovelyn? Dina kayat ti makiasawa, ngem dayta ti kayat da Nanang ken Tatang. Saan kadi a kaasi laeng no makiasawa iti dina met ay-ayaten? Masursuronanto kano ta nasingpet met ni Manong Roger. Sapay koma ngarud ta kasta, Manang. Isu a lipatem laengen ti kabsatko. Awan maaramidanyo a dua. Nasakit, Manang. No adda la koma maaramidak, tapno saan a matuloy ti kallaysa. Lipatemon ti kabsatko, Jared. Saan a ni Lovelyn ti para kenka. Saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. Inka agpili no ania ti kayatmo a wedding gown. Dakayon a ti agpili, Nanang. Ne, apay koma a siak, ket saan met a siak ti mangisuot? Basta no makitayo nga umanay kaniak, mabalinen. Makitayo met no husto wenno saan. Agsaganaka ketdi ta inta agpili tapno maipa-reserve. Nanang, nasakit ti ulok. Saanak met a napili iti isuot. Uray ania ditan. Talaga a natangken ti ulom. Ania pay la ti kayatyo nga aramidek? Agtungtungpalak met iti kayatyo. Uray sumkad ti riknak. Sakripisio ti kastoy nga ar-aramidek, Nanang. Oh, apay a dika makaidna, baket? Pampanunotek ti imbaga ni Lovelyn, lakay. Ania ngamin aya ti imbagana? Kunak a mapankami agpili iti kawesna. Ngem kunana ketdin a siak kanon ti agpili. Agpaspasugnod la siguro. Ay, wen siguro. Ngamin, no daydiay a Jared ti pakiasawaanna, ania ngay ti masakbayannanto? Di met ngarud agbirok iti trabahona. Ay, husto ti kunada. Abulsek kano ni ayat. Lolo, mapanak idiay lugar da Lovelyn. Umaykayo kadi met? Umadani kanon ti kallaysana. Ay, kaano ti ipapanmo ta sumurotak man? Amangan no nalipatak metten ti dalan nga agturong idiay, apok. Inton kani kadua, Lolo. Dagasenkayonton, ta agkuyogtayo a mapan aguray iti bus a pagluganantayo. Ay, ket wen a, apok. Imbag la ketdin ta addaka a kaduak. Nalipatakon ti dalan no agmaymaysaak a mapan. Kiniddaw ngamin kaniak ni Lovelyn nga awisenkayo kano no agpasiarak idiay, Lolo. Isu a pinatgak met ti kiddawna. Ay na, napasig ngamin daydiay nga apok kaniak. Maikawaak ngarud iti kaawanna ditoy. Mailiw met ngamin kadagiti dadakkel ken kakabsatna. Ay na, makiasawa gayamen. Diak makaturog. Ay, bumangonak. Oh. Sellag, a. Adda ita. Nalukatakon ti tawa. Ay. Psst. Ha? Asino daydiay? Agpaypayapay. Ha? Ni Jared? Rummuarak ngata? Ngem, amangan no makitadak da Nanang. Psst! Ay, psst. Saan nga agsardeng agpaspaswit. Psst! Amangan no mangngeg ni Tatang. Ket isu ti rummuar. Amangan no erganenna. Ay, innak papanawen. Agginayadak laeng. Ay, sapay la koma ta saan a makariing da Nanang. Apay nga addaka ditoy? Agawidkan, ta amangan no makariing ni Tatang. Pangngaasim ta agawidkan. Lovelyn, adda motor iti asideg. Umaykan, agtaraytan. Kartengam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapanawen ti kakaisuna a jeep nga agbibiahe iti lugar da Lovelyn. Isu a narabian ni Lovelyn. Ket idi nakasangpet daytoy iti balayda, pinagsasawan daytoy ti inana. Iti maysa nga aldaw, tinulag da Arman ti pannakikallaysa ni Lovelyn ken ni Roger a napinget nga agrayo kenkuana. Sumkad ti rikna ni Lovelyn, ngem nagtungpal lattan iti bilin dagiti dadakkelna. Iti maysa a rabii a saan a makaturog ni Lovelyn, timman-aw iti tawa ket nakitana ni Jared. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay nga addaka ditoy? Agawidkan, ta amangan no makariing ni Tatang. Pangngaasim ta agawidkan. Adda motor iti asideg. Umaykan, agtaraytan. Kartengam. Diak kayat nga ilunoddak. Maawatannak koma. Uray makikallaysaak iti saanko nga ay-ayaten. Ngem sika ti ay-ayatek. Inkan, ta amangan no makitadaka. Pangngaasim. Sige. Tapno didaka saktan, pumanawak ngarud. Ngem laglagipem koma nga ay-ayatenka. Kastaak met, Jared. Goodbye. Goodbye, Lovelyn. Asino diay pimmanaw? Apay a rimmuarka, sika a garanggandiang? Ni Jared. Nagpinnakadakami. Iti ipapanawna, impakuyogko kenkuana ti ragsakko. No aniaman ti itden ni gasat kaniak iti pannakiasawakto ken ni Roger, makaammonto ditan. Sige, panawankayon, Nanang. Baket, nangngegko ti nagsaritaanyo nga agina. Ay. Apay ngarud nga agsennaayka? Ita laeng a nangngegko ti kasdiay a panagsao ti anakta, madlaw a nasakit ti nakemna. Talaga ketdi a sukir nga inanak. No maminsan, iti ngiwat a rummuar ti ik-ikkis ti puso. Ania ti kayatmo a sawen, lakay? Dita mapabasol ti anakta. Ta nasaktan, ngem maawatannanto ti amin inton agangay. Umadanin ti kallaysam, apok. Rumbeng koma a naragsakka. Ngem apay nga agkulkulongka ditoy silidmo? Diak ngamin kayat ti ipaasawada kaniak, Lolo. Imbaga ni Roger nga inton malpas ti kallaysami, agawidkami idiay lugarda. Mayadayoak ditoy. Isunton ti kadennak. Sigurado a mailiwakto kadakayo. Kasta a talaga, apok. Ngem inton agbaybayag, mairuamkanton. Saan a bale, ta kuna met ni nanangmo a nasingpet ti agbalin nga asawam. Mabalin kadi a ni laengen manang ti ipasawada kenkuana? Ngem sika ngarud ti kayat ni Roger. Ita ta nalpasen ti kallaysami, Tatang, Nanang. Agawidkamin ken ni Lovely idiay ilimi. Idiaykamin nga agnaed. Ay, ket wen a, barok. Asawamon ti anakmi. Ngem, dimo koma pasangiten ti anakko a, barok. Mangnamnamakayo, Tatang. Patpatgek unay ti anakyo. Sige, agsaganakayon. Ta inton madamdama, addan ti jeep a paglugananyo. Wen, Tatang. Umaykayonto koma met agpasiar idiay. Wen a, uray dakayo met. Kanayonkayo koma met nga umay pumasiar. Dikay agdanag, Tatang. Kanayonkaminto nga umay pumasiar. Lovelyn, baket. Agrubbuattan. Inkamin, Tatang. Bassit met gayam ti balayda. Madlaw a marigrigatda met laeng. Kunak la ketdin no adda mabalinda. Ta dayta ti kanayon nga ibaga ni Nanang. Oh, baket? Apay a dika matagtagari? Idissomon ti bagmo a, ta aglutokan. Awan ngamin da Nanang ken Tatang. Napanda siguro diay talon. Ha? Oh, sige. Aglutoakon. Ay, nabannogak iti biahe. Maturogak pay biit. Riingennakto no nakalutokan, ha? Sige. Ta aglutoakon. Oh, apay a nalidayka? Ania ti pampanunotem? Mailiwak idiay balay. Mabalin kadi a pumasiarta idiay? Ta apay koma? Gastos laeng dayta, ken taktak. Nagngina ti plete, nia? Tapno basbassit ti mabusbos, di uray siak laengen ti agawid. Agsubliak met la a dagus. Tapno makisinnarakka ken ni Jared, kasta kadi? Apay koma a makisinnarakak kenkuana? Ket sikan ti asawak. Apay ngarud nga agragutka a mapan nga uray maymaysam? Alaman? Ti pamiliak ti kailiwko. Awan sabali. Ammok payen. Amangan met no daydiay a Jared ti kanayonmo a pampanunoten. Isu a malmaldayka. Hello, Manang. Imbag man ta immawagka. No dika pay umawag met, nakalipatkan sa metten. Adayokami iti ili. Awan pagloadan ditoy. Ken maysa, awan kuartak a pagloadko. Unay ket ta awan pagloadmon. Ilakom dayta cellphone mo, a, tapno adda pagloadmo. Ania ngay ti loadak no ilakok ti cellphone ko, Manang? Sika met. Kunkunak laeng, a. Umaykayonto inton kallaysak, a. O sige, Manang, ta ibagak ken ni Roger. Bareng makaumaykami. Ania? Bareng makaumay? Ay, ipasiguradom a makaumaykayo, Lovelyn. Wen, Manang, ikarigatanmi ti dumar-ay. Asino manen ti kinasaritam iti cellphone mo? Ti kadi lalakim, ha? Ni Manang daydiay. Mapanta kano inton kallaysada. Saan kano a mabalin a dita dumar-ay. Ay, adda man ngaruden paggastusan ken pakataktakan. Maminsan laeng met. Inta metten a. Kallaysa ti kabsatko daydiay. Alangan a dita mapan. Sige. Tapno dimo met kuna. Mangiremedioak iti pagpleteta. Agyamanak. Makapasiarta met laengen idiay balay. Ta adda kayatmo a makita idiay. Saan kadi? Roger, diak ammo ti ibagbagam. Nadalus ti konsensiak. Ngem, unayka metten, ta kasta ti panagpampanunotmo. Ania pay lat kukuam? Aldawen ngem dika pay nakaluto. Adda papanak ita. Nasakit ti ulok. Maulawak. Ken makabakbakuarak. Ay, sapay adda papanak ita. Diaske ketdi ti kastoy. Siak ketdin ti agluto. Ay, malas a biag. Unay metten ti kastoy a klase ti asawa. Inton makalutoak, adda papanak, a. Sumangpetakto inton malem. Di uray saanka a sumangsangpet. Nangngegmo ti imbagak? Apay a dika sumungbat? Wen, nangngegko ti imbagam. Nay, nagdakelen ta tianmo, ngem nakasusuonka pay la iti timba. Ay, alwadem a balasangko, amangan no maitublakka. Naruamakon iti kastoy, Tata. Ay na, siak idi, no masikog ni baketko, ay diak pagtrabahuen a iti nadagsen. Makonsensiaak met a. Kabaelak pay met, Tata. Ngem kasano no maitublakka? Di pay ket matangranka ken dayta sikogmo. Sige, Tata, a. Labsanka pay. Sige. Agan-annatka. Pati lakay? Gargaryem iti dalan? Ha? Nagdakkel la ngaruden ta tianmo. Makigangantilka pay laeng iti lakay? Apay, dika mabain? Nagrugiat ti panagpampanunotmo! Imbes a sublatem ti timba a sinusuonko, ngem kasta ketdin ti ibagbagam! Uray lakay, pagatapam! Anay ko. Oh. Nasakit ti tiyanko. Ania ti mapaspasamak kenka, a? Aganakak saan. Ania? Di mapantan di ospital? Adda kenka, no bantayannak lattan nga aganak ditoy balay. Sige. Ta innak ibaga ken nanang. Kaduaandaka a mapan idiay ospital. Kumustakan, friend? Nadamagko nga addaka ditoy ospital isu nga immayak. Babai gayam ti anakmo. Agyamanak ta immayka, friend. Ay, panaganak ti anakko iti Lovie. Ayan ti asawam? Apay nga awan ditoy ospital? Ti inana ti imbaonna a kaduak. Ngem addan sa napananna. Iti dayta a napasamak, maawatak a saanka a napateg iti asawam. Sabali ti nangkadua kenka, saan ket nga isu? Ay, unay met daytan. Ay, sorry ha, no nasairko ti riknam, friend. Pudno met ti ibagbagam, a. Diak pulos marikna ti pammategna. Dina ammo ti mangipateg. Ti laeng bagina ti napateg kenkuana. Uray masaktan ti riknak, awan aniamanna kenkuana. Unay met la ngaruden ti gasgasatmo, friend. Ay, wen gayam. Saan a makaumay ni nanangmo a mangpatanggad kenka, ta naganak met diay kabsatmo. Isu la ketdi ti patanggadenna, saan a sika. Adda nakaibaga kaniak a napan kano ni nanangmo dita kabangibang a purok. Ta agbirbirok kano iti agbalin a katulong ni adingmo. Adda kadi nakitana a katulong? Ammok payen. Ay, apay a saan nga immay ditoy balay? Tapno nakapaginniliwkami koma. Mailiwak metten kadakuada. Kailiwmo ida ngem didaka met kailiw. Isu a saan nga immay ditoy, ta awan ngamin maitedmo kenkuana. Agmulagatka man met, Lovelyn. Apay, dimo pay nadlaw dayta? Huston, dimo koma met unay saktan ti riknak. Dina siguro nasango ti immay ditoy. Idi pay laeng a nadlawko nga adda idumduma ti inam kadakayo nga annakna. Ti laeng adda maitedna kenkuana ti kaykayatna. Ngem sika nga awan maitedna, dinaka kaykayat. Mami, apay nga agsangsangitka? Ah? Ay, saanak nga agsangsangit, anak. Napulinganak laeng. Linedledko ngamin ti matak. Ikkatek ti pulingmo, Mami. Ay, awanen a, anakko. Ania ti masida? Mabisinak a naggapu iti trabaho. Adda uggot ti kamote nga inikkak iti bagoong ken kalamansi. Manganka kadin, ta igawankan? Peste ti kastoy a biag! Agtrabtrabaho datao iti husto, ngem awan pay naimas nga ipasangom met! Mangtedka iti igatang iti naimas a masida. Iduldulinmo met ti kuartam, saka agriri. Ania? Ha! Salbag ketdi! Apay nga agap-apakayo ken ni Daddy, Mami? Kua, anak. Agat-atap ngamin ni tatangmo. Ay, naumaakon. Agpelleska, ta pumanawtan ditoy. Darasem, anakko. Papananta, Mami? Mapanta idiay ayan da lolam. Ay, diak pay napnapan idiay, Mami. Adayo kadi? Kunam idi a masapul nga adda kuarta a pagpleteta. Adda kadi kuartata, Mami? Inlakok ti maysa nga alahasko. Sige, darasem. Ta amangan no sumangpet ni Dadim. Nay, addakayo met, Lovelyn, anak. Ni Roger ngay? Anak, agmanoka ken ni Lolom. Agmanoak, Lolo. Ay na. Nagpintas ti apokok. Celia, baket! Adda da Lovelyn ken ti anakna. Dikayto magaray. Ta amangan no makariing toy ubing. Adda ngamin trabaho ni Mamina. Tatang, ayan kadi dagiti kakabsatko? Adda trabahoda, anak. Tunggal Sabado ti panagawidda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wow! Nagpariir ditoy paraangan, Mami. Wen, anak. Ay, kayatko ti mapan idiay kamasitasan, Mami. Adu ti tuwato idiay. Buyaek ida nga agtaytayab. O sige, anak. Ngem dika umad-adayo, ha? Wen, Mami. Ni Nanang, dinakami pay kailiw nga agina. Ammona nga addakamin ken ni Lovie, ngem di pay rimmuar a makisarita. Adda koma lugan, ta agsublikami laengen nga agawid. Awan met ngaminen ti lugan no kastoy a malemen. Nakaturog kadi ni Lovie? Dimo met kadua a rimmuar iti siled. Wen, Tatang, nakaturogen. Nabannog siguro. Ta naulaw itay idiay bus a naglugananmi. Apay a diyo kadua ti asawam nga immay pimmasiar? Dina ammo nga immaykami, Nanang. Linibasanmi ngamin. Nagalas ket ti aramidmo, ta linibasam ti asawam. Ammoyo kadi, Nanang, Tatang, adda amin kenkuana ti galad a saan a nasayaat. Imot ken kirmet. Nagunget. Ken kangrunaan iti amin, nalaing nga agatap. Nagdakes ti aramidna. Isu a kagurak. Ania? Agpayso kadi ti ibagbagam, anak? Pudno, Tatang. Saanak a naragsak iti denna ti impaasawayo kaniak. Anak, apay nga immunegka iti siled ti baby a kasinsinmo? Adu ti nakitak a chocolate, tinapay, ken gatas iti uneg, Mami. Ikkandak man met, Mami. Pudno kadi nga adda kakasta idiay uneg? Wen, Mami, naikabil iti bassit a cabinet. Anak, saankan nga umuneg idiay, wen? Inta gumatang iti lollipopmo. Ha? Agpayso, Mami? Gumatangta iti lollipopko? Wen, anakko. Intan, saanak nga agul-ulbod. Ngem, apay ngay a didak kayat nga ikkan iti adda iti kabinetda, Mami? Saanmo a pakibiangan dagidiay, ta saanmo a kukua. Nalawag kadi, anak? Napintas ti anakyo ken ni Roger, Lovelyn. Tatang. Ngem, kasano ngayen ti biagyo? Ta kunam a saanka a naragsak iti denna ti asawam. No koma nagkedkedak idi pinilitdak a makiasawa kenkuana, saan koma a kastoy ti biagko. Naragsakkami koma ken ni Jared. Anak. Ken no mabalin, diakon kayat nga agsublikami iti denna ni Roger. Ket ala a, agyankayon ditoy balay. Tatang. Pasensiakan kadakami ken ni nanangmo a, no pinilitdaka a makiasawa idi ken ni Roger. Tatang. Ngem sapay koma ta agbalbaliwto ti asawam tapno agbalin a naragsak ti pamiliayo. Nay, apayen, kasla marigrigatanka, barok? Marigatanak a talaga, Tata. Agpatulongak man, ta nagsakit ti tianko. Itayak pay nga agkarasubli iti CR, Tata. Nay, ania aya ti kinnanmo? Adda ginatangko a lames, Tata. Gapu ta awan ni Lovelyn nga agluto, kinilawkon. Ket, ay na, simmakit ti tiankon. Ay na, delikado ti agkilaw iti saan a sadiwa nga ikan. Sige, ta ipankan idiay ospital. Ala man ngarud, Tata. Agkapsutak a talagan. Agbalinka ngamin a nasayaat iti asawam a, tapno dinaka panawan. Uray asino a babai, no nalabes ti asawana, ay pumanaw. Ania ngay ita? Imbagana kadi dayta kenka, Tata? Saanna nga imbaga, ngem agkakaarrubatayo. Makitkitak dagiti saan a nasayaat nga aramidmo. Isu nga agbalbaliwkan no napateg kenka ti pamiliam, Roger. Ti nasayaat, agsublikayon iti poder ti asawam. Ta ikkam pay iti sabali a gundaway. Kasaritam a naimbag. Tatang. Ta no talaga a saan nga agbalbaliw, ay, siakon ti mangibaga a panawanyo. Kanayon a dakayo ken ni Nanang ti tinungtungpalko, Tatang. Bay-andak koma met a mangngeddeng ita. Ta talaga a diak kayaten ti agsubli ken ni Roger. Kas iti kinunak, ikkam pay ti asawam iti maikadua a gundaway. Ta no talaga a saan nga agbalbaliw, siakon a mismo ti mangibaga a panawanyon. Nakapanawen ni Lovelyn ken ti anakna. Ngem nadagsen ti barukongko. Iti ania a gapu, lakay? Makonsensiaak. Ta saan a naragsak iti denna ti asawana. Kaasi met ti anakta. Saan kadi a dakdakes no ni Jared ti nagtinnaganna? Ngem, agurayka. Apay a kasla diakon makitkita diay tao? Kimmaro ti panagbarbartekna idi nakiasawa ti anakta. Nasaktan siguro a. Ngem ita, kasla awanan ditoy ayantayo. Amangan ketdi a no addan asawana. Ay, ania ngay ita ti aramidenta? Diak ammo. Ngem mapanakto idiay ayan da Lovelyn, ta bisitaek met ida. Nabayag a ditan napnapan idiay, manipud addan annak ti dadduma nga annakta. Impamaysata ti appota ditoy, ngem dita pay pinasiar da Lovelyn. Adayoda met ngamin. Ngem, ala, sumarungkartayonto idiay ayanda. Imbag ta simmangpetkan, baket. Kunak no matayakon. Imbag ta nakitanak ni Tata Miguel a kaarruba, ket impannak idiay ospital. Imbag ket ta ta saanka a bangkay a nadanonmi. Dung-awannak kadi no natayakon? Adda ngata pay agtedted a luak. Ita ta napigsaka ket kanayonnakto manen a pasangiten. Ha? Kanayonak a naliday iti sidongmo. Ken kanayonmo a saktan ti riknak. Baket, nariknak ti importansiam idi nagrigatak nga awanka. Kasapulak ti mangtulong kaniak ngem awanka. Gapu ta masadutka nga agluto, inaramidmon a kilawen ti saan a rumbeng. Patayem ti bukodmo a bagi. Oh, adtoy ti kape a pinatimplam. Agyamanak, baket. Wen gayam. Kumusta ngay ti ipapanyo idiay lugaryo? Agingga ita, diak latta marikna ti pammateg dagiti nagannakko kaniak. Nangruna ni Nanang. Ha? Ubbingkami pay idi. Nadlawkon a kaykayat ni Nanang dagiti kakabsatko ngem siak. Awan naaramidak no di immap-apal. Idi dimtengka iti biagko, diak nakarikna iti pammategmo. Awan kadi ti karbengak a maipateg? Ha? Naliday ti biagko. Ta sipud ubingak, naipaidam ti pammateg kaniak. Sa ita nga addan asawak, awan latta pammateg a mariknak. Baket? Kaano nga agbalbaliwka, Roger? Kaano nga ipariknam ti pammategmo kadakami iti anakta? Sika kadin dayta, Jared? Kimmuttong ken nabessagka. Ita laeng a makitaka, a. Adda trabahok iti sabali a lugar. Ah, kasta gayam. Dandani dika nabigbig. Manang, mabalin kadi nga umunegta dita kantin? Ta agsaritata? Sige. Ngem mabiitta laeng, ha? Ta amangan no awanton maluganak nga agawid. Wen, manang. Saanta nga agbayag nga agsarita. Ala, intan. Nabayag bassit a dika nakitkita. Ta pimmanawka idiay puroktayo. Kumustakan? Adda kadin asawam? Manipud nagsina ti dalanmi ken Lovelyn, ninamnamak nga agsinadanto nga agasawa tapno agsinnubliankami. Ngem napaayak, manang. Isu a nagin-inumak tapno makalipatak. Awan nasayaat nga itden ti arak kenka. Saan kadi a sayang laeng ti biagmo no mangnamnamaka iti awan? Lipatemon ti kabsatko. Addan anakna. Sika, baroka pay laeng. Mangkitakan iti sabali. Manang, agmaymaysa ni Lovelyn iti biagko. Ngem parparigatem ti bagim no kasta, adingko. Addaanen asawa ni Lovelyn. Agtalinaed iti lagip ken pusok ti babai nga inayatko, manang. Ammoyo kadi a nagkitakami ken ni Jared? Ket naibagana nga awan pay kano asawana. Ta namnamaenna nga agsina kano da Lovelyn ken Roger, tatang. Ay, anian a nasudi nga ayat dayta? Talaga a napudno nga ayat. Uray ni Lovelyn idi dandani makiasawa, naibagana kaniak nga agnanayon kano a ni Jared ti ay-ayatenna. No saankami koma idi a nakibiang, mabalin a saan a naipaidam kadakuada dayta a pammateg ken ayat. Agbabawikayo kadi iti panangpilityo a makiasawa ni Lovelyn, tatang? Idi nakitak ti liday ti kabsatmo, nakaamirisak. Saan a rumbeng a diktaran ti puso ti maysa a tao. Uray ania ti kasasaad ti maysa a tao, adda karbenganna nga agragsak. Addan natalged a trabahok, baket. Kinsenas ken katapusan ti panagsueldok. Nakastrekak kas janitor. Ngem ayos laeng dayta. Nasayaat no kasta. Ken nadalus a trabaho dayta. Agurnongta para iti anakta. Nasayaat, ta ammom itan a panunoten dayta. Nakaamirisak metten, baket. Ken hustoka. Pulos a dika impateg. Isu nga ita, nagbalbaliwakon. Ipateg ken ayatenka, baket. Ket agkiddawak iti pammakawanmo. Ikkannak koma iti gundawayko a mangipaneknek iti panagbalbaliwko. Nagsayaat dayta a denggen, Roger. Sapay koma, ta agtultuloy ti panagbaliwmo. Wen, baket, ikarik, napanunotko ti masakbayan ti anakta. Isu nga agbalinakon a nasayaat nga asawa ken ama iti pamiliata. Ket pangngaasim koma, dinak isinsina. Roger. Agbalbaliwak para iti nasayaat a masakbayantayo a pamilia. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Roger. Manon a bulan ti napalabas. Ket ita, adda metten nagbaliwan toy balaytayo. Limmagda dagiti adigi, ken adda payen dua a siled. Wen, baket, siled ni Lovie ti maysa, ken para iti bisita ti maysa. Nasayaat no kasta. In-inutenta a padakkelen toy balaytayo. Ngamin, agreklamo ni nanangmo. Awan kano pagturoganna ditoy. Kababain kano a mapanda makiturturog lattan dita kaarruba a dakkel ti balayda, no kasta a pumasiarda ditoy. O sige, adda kenka dayta, lakay. Nasayaat met no mapadakkelta toy balaytayo. Naragsakak ita, baket. Gapu ta saannak nga insina. Agdanagak, ta amangan no agsinnubliankayo ken ni Jared. Awan dayta iti panunotko. Gapu ta pinanunotko ti anakta. Ken maysa, nagbalbaliwkan. Isu nga awan gapuna nga isinaka. Agyamanak, baket. Baket, ay-ayatennak kadi? Roger. Kayatko la nga mangngeg no ay-ayatennak met, Lovelyn. Wen, ay-ayatenka, Roger. Ket namnamaek ti agtultuloy a panagbalbaliwmo. Nanang, adda insangpetko a para kadakayo. Inggatangankayo iti napintas a duster. Ket t-shirt met ken ni Tatang. Adtoy, o. Kitaenyo. Ha? Kitaek man. Nay, nagpintasen a bestida, anakko. Ay na, agyamanak unay, Lovelyn. Ket, kumustakayon ken ni Roger? Nasayaaten ti linnangenmi, Nanang. Naragsakka kadi itan? Wen a. Ngamin, nagbalbaliwen ni Roger. Nanakman ken manangipateg nga asawa. Maragsakannak para kenka, anak. Ket agyamanak ta simmarungkarka. Gapu ta kailiwka metten, anakko. Diak la ngamin mapanawan dagiti aw-awirek a kakaanakam. Wen, Nanang, maawatak. Inton maminsan, masapul a kaduam ti anak ken asawam, ta kailiwmi met idan. Wen, Nanang, inton sumaruno, kaduakto ida a sumarungkar kadakayo. Kunak no dikan makita, Lovelyn. Inur-urayko ti panagkitata manen. Siakon a mismo ti immay ditoy balayyo. Gapu ta kayatka a kasarita. Nakasaritak ngamin ni Manang Myla maipapan kenka. Lovelyn. Ur-urayem kano ti panagsinami ken ni Roger. Ngem saanen a mapasamak dayta, Jared. Gapu ta nagbalbaliwen ni Roger. Maysa itan a nasayaat a padre de pamilia. No kasta, awan a talaga ti namnama nga agsinnublianta. Nalabit a saan a data ti naituding iti tunggal maysa. Isu nga ita, panunotem ti biagmo. Damagko a dayta la agin-inum iti arak ti ar-aramidem. Lovelyn. Maasianka iti bagim, Jared. Nagkuttongkan. Dimo koma urayen nga agsakitka iti nadagsen, sakbay nga agbalawka. Panunotem ti nasayaat a masakbayam. Lovelyn. Idiamon ti arak. Ket baliwam metten ti mangrugi para iti nasayaat a masakbayam. Sige, Lovelyn. Agyamanak iti dayta a nasaom. Manipud ita, agbalbaliwak metten. Ket sapay koma ngarud ta agtultuloy ti naragsak a pamiliayo ken ni Roger. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Naipaidam a Pammateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. El Oro con Sangre! Ti napalabas, nalaus ti pungtot ni Don Esteban a nangsurot ken ni Lolita idi nakitana daytoy iti kataltalonan babaen ti teleskopio. Pinilitna a pinagsakay ken estalyon, kalpasan nga imbagana a makikamkamalala daytoy. Nalaus ti nerbios ni Lolita idi pinataray a dagus ni Don Esteban ti kabalio, ket insiweten daytoy. Intuloyna a pinagsasawan ket kinabkabilna pay apaman a nakasangpetda iti villa. Napukaw ni Lolita ti puotna. Impakita ti Don ti kinaawan-asina ken ni Lolita gapu ta dina inasikaso daytoy. Ni ngarud Pedrita ti nangasikaso agingga a nagsubli ti puotna. Ket ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Awanen ti problema, Lagrimas. Da laengen tatang ken nanangmo ti kasaritatayo. Sige ngarud. Ket sapay koma a ta saanton a kagura ni Señor Esteban ni Señorita Lolita. Kaasi met. Talaga, a. O sige, panawankayo ditoy ta agsaritakayo pay ken ni Pepito. Satayto mapan iti ayan da tatangmo. Ayan ni Pedrita, Benito? Napan idiay away, Señor. Agbayad iti nangina daydiay na Pepito. No mapaneknekan ni siak ti agpayso. Señor. Amangan no mapatay met ni siak ni Lolita. Ha? Señor, makakigkigtotkayo met. Aramiden ni siak ti imbaga ni siak. No mapaneknekan, napudno ti atap ni siak. Ala, adda kadakayo dayta, Señor. Ngem no denggenyo ti singasingko, saanyo nga aramiden ti kasdiay. Isubliyo laengen ni Señorita ken ni Doña Agusta nga inana no bilang. tapno saankayo a makabasol. Heh! No maaramid ni siak ti kasta, muy bien, Benito. Ngem, saan a maipromeso ni siak. Apay a kasdiay ti trato ni Esteban kaniak? Apay nga awan metten ti mariknak a panagayatna? Kanayonnakon a pasakitan. Napukawko pay ti puotko. Ngem pinanawannak kano lattan. Imbag la ketdin ta kanayon metten nga umay ni Manang Pedrita ditoy villa. Ta no saan, awan siguron ti mangasikaso kaniak. Awanen ti kamangak. Diak met kayat a maammoan ni Mamang a kastoy ti ar-aramiden ni Esteban kaniak. Babalawennak la ketdi no maammoanna daytoy. Senyorita! Ay, Manang Pedrita? Asino dayta kaduam? Ni Lagrimas. Lagrimas, kasaritam ni Senyorita. Senyorita? Masianak kenka. Isu a simmurotak ken ni Nana Pedrita. Ania ti ibagam, Lagrimas? Naammoak a pagim-imunan ni Señor Esteban ni Pepito a nobio. Ha? Nobiom ni Pepito? Wen, senyorita. Kinapudnona, nagtulaganmin ti panagbodami. Kasta? Nasayaat ngarud, a. Kablaawanka, Lagrimas. Nagasatka a maasawa ni Pepito gapu ta nasingpet. Agyamanak, senyorita. Ket, ania ti kasapulanyo? Kasapulanyo kadi ti tulongko? Sika ti agkasapulan iti tulongda ken Pepito, senyorita. Ania? Urayentayo a sumangpet ni Senyor. Apag-isunto met nga umay ni Pepito. Ha? Nagnumoanmi a kasarita ni Señor Esteban. Kampay idi, kiddawenmi nga isu ti maysa nga sponsor wenno ninong iti kallaysami. No kasta, ibagayo kenkuana nga agkasarkayon? Wen, senyorita, tapno mapunas ti atapna kadakayo. Tapno saannakanto a kagura pay. Agyamanak, Lagrimas. Naimbagka unay. Agyamanak. Sapay koma ta adda ni Señor Esteban. Ket awan met ni Benito. Ket napateg ti ibagak ken ni Señor Esteban. Sekreto daytoy. Ket saan a rumbeng a maammoan ni Benito. Sagrado a palimed a rumbeng la unay a maammoan ni Don Esteban. Nay, Lakay Jose, addaka met dita? Ay, Jesus, nagmalasakon. Ni Benito dayta umasideg ditoy ruangan a landok. Ania ti gagaram ditoy Villa Gabriel, Ama Josep? Ay, ni Don Esteban. Kayatko a kasarita, Benito. Ibagam kaniakon no ania ti ibagam ken ni Senyor. Ay. Idanonkonto. Ay, saan a mabalin, Benito. Bilin ni Senyor a dina kayat ti maisturbo no awanto met la ti kaes-eskan ti gagaram. Ay, napateg unay daytoy, Benito. Ania ngamin dayta? Saan a mabalin a maammoan ti sabali. Ni laeng Don Esteban ti maikari a pangibagak iti daytoy a palimed, Benito. Saankan nga agpalpalikaw, Lakay Josep. Ibagam ni sika no aniaman dayta. Ay, Senyor, pimmanaw kadi ni Benito? Saan a rumbeng a mangngegna daytoy ibagak. Porke mapial ni siak ni Benito. Isuna uray mangngegna. Ay, Senyor, nabalor daytoy gapu ta dakkel ti pakainayganna iti nagkauna a puli ti pamilia Gabriel. Ha? Ay, iti daytoy nga edadko, agarup dandanin san a 70. Bassit la ti inaudiak iti daydi Señor Gabriel nga amam. Porke? Am-ammom daydi papa ni Sia? Si Señor Esteban. Maysaak idi kadagiti nasinged a kompanyero daydi Don Gabriel nga amam. Ke? Patienak, Señor. No kasta, ania napalimed wenno sekreto ti ibaga ni sika? Señor, adda gameng a naikali iti maysa a paset ti Hacienda Gabriel. Gameng? Abundansia? Si, Señor. Interesado ni siak iti dayta nga imbaga ni sika. Posible dayta? 100% daytoy, Señor. Siak ti makapaneknek. Isuna laeng ta saankon a masigurado no sadino a paset. Ta napukaw daydi kopia ti mapa a naitalek kaniak. Kayatna sawen ni sika, adda mapa ti lugar nga ayan ti gameng? Adda, Señor. Oh, ayan itan ti ibagbaga ni sika a mapa? Napukaw ngarud. Ngem kopia laeng daydiay, Señor. Adda iti daydi papam ti orihinal a mapa. Ket patiek nga intugotna idi nagsubli idiay Espania. Sayang ta awanen tay mapa nga iggemko. Nalaka la koma a sapulentayo ti senyal ti mismo a nakaikalianna. Mamati ni siak iti imbaga ni sika, Lakay Josep. Posible nga adu ti naidulin a kinabaknang ditoy Hacienda Gabriel. No interesadoka, Señor, tulonganka a mangdiskubre no ania a lugar ti nakaikalianna. Muy bien, Lakay Josep. Ngem masapul nga maigaman ni siak ti mapa. Ay, padasenyo a biroken, Señor. Mamatiak nga indulin daydi Don Gabriel ti mapa. Sigurado a kasta ti inaramid daydi papa. Sige, sapulen ni siak ti imbagam a mapa. Gracias, Lakay Josep. Maysaka a nasayaat a gayyem. Ay, agyamanak no kasta ti panagkitam kaniak, Señor. Pakaidayawak la unay. Si! Saankan a kas iti daydi Lakay Caleb a traidor. Traidor daydi kabsat Caleb? Talaga? Ha! Napeklan a traidor daydiay a tao. Ingrato pay! Gameng kano? Adda gameng a naikali iti Hacienda Gabriel? Ay na, nagsayaaten ngay. Nangruna no siak ti makakali. Aginayadak nga umasideg kada Señor Esteban ken Lakay Josep. Denggek a naimbag ti pagsarsaritaanda. Agbiahe ni siak, Benito. Patuloyenen ni siak ti imbagak a panagbiahe ni siak idiay Espania. Kaano ngay, Señor? Iti kabiitan a tiempo. Di nasayaat tapno makainniliwyo met dagiti papartidosyo idiay Espania. Saan a dagiti partidos ni siak ti makagapu no apay nga agbiahe ni siak, Benito. Ha? Tay mapa ti gameng la ketdi ti gagarana. Ania ngarud ti gagarayo nga agbiahe, Señor? Adda napateg a banag a kayat ni siak a sapulen, Benito. Isu nga agbakasion ni siak idiay Espania. Iti mismo a familia Casa de Gabriel ti pagtarusan ni siak. Dagidiayen da Pepito ken lagrimas, senyorita. Kasarsaritadan ni Senyor iti hardin. Ay, sapay koma ta mamati nga awan relasionmi ken ni Pepito, Manang Pedrita. Napasnek met da Pepito ken lagrimas a makisarsarita ken ni Senyor. Namnamaek a balligi daytoy a napanunotmi. Agyamanak, pampanunotem ti pagsayaatak. Wen met a, senyorita. Wen gayam. Di met la sumarungkaran ni mamangmo ditoy villa. Nalaka kanon a mabannog. Isu a siak lattan ti urayenna a mapan idiay balay. Isu met la gayam. Ngem, saanak pay a makapasiar kadagitoy. Diak kayat a degdegan ti dakes nga atap ti asawak kaniak. Wen met a. Ni, pumanawen dagiti agnobio. Ania ngata ti imbaga ni Senyor? Maammoantanto, Manang Pedrita. Ala, adaywannak ditoyen. Amangan no pagarupenna manen nga isuda ti palpaliiwanta. Sige ngarud, senyorita. Innak isaganan dagiti lalabaak, ta aglabaakon idiay ubbog. Ho, ho, ho! Ay, diaskika met, Brutus. Agtalnaka, a, ta ayusek ti sapatosmo. Nita, banang-esannak ketdin. Agtalnaka, kunak! Annayko, ti bakrangko. Ayupka! Apay a kinugtarannak ngay? Nagsakit. Natukkolsan ti paragpagko. Ay, na, Benito, dika agkidem a. Amangan no dikanton makamulaga. Ti bakrangko. Itaraydakan idiay poblasion ta check-upennaka ni doktora. Imbag ken ni doktora ta libre. Ipagpagapuna ngamin iti asawana nga isu itan ti mayor. Sige. Ikkannak iti pagsukatak, ta mapanta idiay poblasion. Agpakitak laengen iti doktor. Nagpakita kadi ni Senyorita Lolita idiay dispensary? Saan pay. Di saan pay a masigurado no aginawen wenno saan pay? Masiguradonan. Ngem dina basta ibaga ken ni Senyor. Amangan no di manen mamati ket kabilenna pay. Ammomon ti gapuna, Benito. Sabagay. Isu a baybay-am lattan. Ta dumtengto ti gundaway nga ibaga ni Senyorita. Ita koman a, tapno maragsakan metten ni Senyor para ken ni Senyorita. Ala wen, bay-am ta kasaritak ni Senyorita. Anay, anay. Agsakit manen ti bakrangko. Anay! Talaga a nauyong dayta nakabalio, Benito. Bagayna pay ti imbirngas ni sika a Brutus. Senyor, nasakit pay la ti bakrangko. Imbag ta awan ti natukkol a paragpagko. Basol met laeng ni sika. Senyor. Wen gayam, agbiahe ni siak inton bigaten. Dakayo ken ni Pedrita ti kadua ni Lolita ditoy villa. Wen a, Senyor. Wen gayam, nakasaritayo kadi ni Senyorita? Wen, agbabbabawi ni siak. Nangpaspasakit ken ni isu. Nagsospetsa ni siak iti saan a umno. Senyor. Saan a bale. Punuan ni siak ti adu a nagkurangan ni siak. Isangpetakto iti adu a pasarabo. Wen met a, Senyor. Ket saan a agdanag ni dakayo iti esposato, Benito. Addanto met pasarabo ni siak. Isangpetankayto iti napateg a rekuerdo. Ay na, nagsayaaten, Senyor. Si, nabalor a rekuerdo ti isangpetko a para kadakayo ken ni Pedrita. Basta sayaatenyo ti agtrabaho. Kayat ni siak, naitugot ni sika idiay Espania, mi esposa. Ngem adu pay naproseso ti papeles na masapul. Ket maibayag ti biahek. Apurado ti masapul na alaen ni siak iti Casa de Familia Gabriel. Maawatak. Isu a dika madanagan. Perdonarmi, esposa. Namin-adu nadaras, nasaktan ni siak ti rikna ni sika. Maawatanka, mi esposo. Gapu ta ay-ayatenka. Oh, mi esposa. Oh. Diosko, sapay koma ta awanen ti pagsakitan ti nakemna kaniak. Sapay koma ta agnanayonen daytoy a kinalailona kaniak. Ah, bueno, maturogen ni sika, mi esposa. Ket sika, saanka pay a maturog? Ah, kayatko ti agkansion para ken ni sika, mi amor. Wala, maturogen ni sika. Señor, apay a diyo inkuyog ni Señorita Lolita a mangitulod kadakayo iti terminal ti train? Saanen a kasapulan, Benito. Mabannog laeng ni Lolita. Adda met toy lugan, Señor. Awanto met ti kaduakon nga agsubli idiay villa. Benito, apay a nagadu ti question ni sika? Ha? Dispensa, Señor. Pasitegtan iti terminal ti train. Ne, saan a liplipatan ni sika ti imbilbilin ni siak. Areglado aminen, Señor. Nakalista iti utekko. Diakto malipatan dagidiay. Siguradoen ni sika. Areglado, Señor. Dika madanagan. Ni Stallion, saan a baybay-an ni sika. Kayat ni siak nga nalukmegto latta inton sumangpet ni siak. Sigurado dayta, Señor. Saan a mabannog unay ni Stallion, ta awankayo a mangsakay kenkuana. Isu a makainana iti husto. Ad-addanto man ti kinaguaponan inton sumangpetkayo. Imbaga ni sika dayta, Benito. Makapulan ti bakasion ni siak idiay Espania. No talaga nga maestimar iti husto ni Stallion, nalukmegto. Areglado a talaga, Señor. Namnamaenyo dayta. Adios, amigo. Naragsak a panagbiahe ni sika. Gracias, amigo Alfonso. Saanmo a lipatan tay bilinko, amigo. Sí, namnamaen ni sika. Genuine a vino de España ti isangpetto ni siak a pasarapo ni sika. Gracias no matungpal ni sika dayta, amigo. Ammo met ni siak nga adu ti aramiden ni sika nga importante iti ipapanmo idiay. Sí. Talaga a trabaho ti gagara ni siak. Paset ti negosio. Ket namnamaen ni sika, amigo. Maysakanto a mairanod iti resulta ti gagara ni siak iti Espania. Gracias manen, amigo. Adios, amigo. Adios. Adios, amigo. Vaya con Dios. Ah, Señor Alfonso, napanen ni Señor Esteban? Sí, Benito. Ala, mapanta metten. Ngem ania diay kinuna ni amigo Esteban, nga numero uno a gagarana idiay Espania? Gameng kadi nga agpayso? Ha? Pudno ngata nga adda naikali a kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Direksion, Jun Ributaso. Technical supervision, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.